Je crie après le silence dans lequel le verbe ne s'aventure pas. Je crie qui parmi vous me voit, ô vestiges informes, vestiges qui mouraient sous ce silence. Je crie afin que naissent les vents dans ma voix, afin que le matin devienne langue, dans mon sang devienne chant. Je crie qui parmi vous me voit sous ce silence, dans lequel le verbe ne s'aventure pas. Je crie pour m'assurer que je suis seul, seul avec les ténèbres. Combien faudra-t-il donc de corps à la dérive, de vies là sacrifiées et de cœurs suppliciés? Combien de tes enfants prendras-tu à la vie que la mère affamée fera de ses festins? Marionnette orpheline alors abandonnée sous les soleils éteints des océans vainqueurs aux âmes sacrifiées dans la noirceur de mondes inconnus. Portez-vous dans vos mains les remords incertains des bourreaux invaincus de vos funestes sorts. Oh, combien de bateaux par les mers emportés faudra-t-il dénombrer? Combien d'enfants déracinés faudra-t-il escompter avant qu'un jour lointain assouvisse ta haine? Apaise ta fureur, exauce ainsi le feu qui brûle dans ton cœur et rassasie si peu tes envies de malheur que grondent tes colères aux portes de leurs pleurs. Monte l'écume des vagues aux blanches auréoles, sortira-t-il un jour sous un soleil de plomb les âmes englouties disparues dans tes flots? Et chacun de ces corps pourra-t-il réclamer la mesure dérisoire qui dirigeait sa vie? Qu'est-elle devenue cette vie misérable qui erre ainsi sans but au fond de mers perdues, des mers découragées de n'y pouvoir rien faire, harassées du malheur qui charge alors leur flot? De quel dieu parvenu portes-tu la dérive? Les peuples te fuyant devront-ils tous périr? Sera-t-il pas trop tard lorsque là sur la rive ne viendront s'échouer que quelques-uns des tiens, les yeux encore ouverts, hagards, et le corps mutilé? Les soustraire à ta vue devient-il donc ton souhait? Mais qu'adviendra-t-il donc lorsque tu seras seul? De quel pouvoir surfait sera faite ta vie? Les larmes recueillies formeront ton linceul. Les étoiles comme des lampions brillaient dans mes yeux. Le ciel immense en était constellé et chaque luciole de l'infini était mon ami, mon guide. Le souffle de mes chants, les rires de mes jeux étaient inépuisables, comme l'étaient mes pas, là, gravés dans la douceur du sable, au bout des grands espaces que je croyais sans fin. Je rêvais à la vie sous des cieux différents.
Le matin, au visage calciné, vagabonde, et je suis la mort de la lune. Sous mon visage, le carillon de la nuit s'est brisé. Et je suis le nouveau loup divin. De l'écume des vagues, dresseront-ils les barrières inconnues qui fermeront à tout jamais sur le silence le monde ainsi trahi.